Já, Óli, það var annar leikurinn í þessum nóvember glugga. Hvað varstu lengi að hrista þér leikinn á fyrsta? Ég var nokkuð fljótur sko. Svekti svona, tímindum eftir og svona ná áttum einhvern veginn hvernig þetta var einhvern veginn, en það þýðir ekkert að vera að pæla í því sko. Ég meina, við erum bara, þurfum að mæta tilbúnir hérna og jafn sterkir og við vorum kannski hérna meiri hlutan af leiknum í höllinni. Og bara, já, undirbúið okkur eins vel og við getum og reyna vinna bara Úkraínu sem er mestu mun, sko. Já, það var hörkuleikur hjá okkur á föstu. Við spiluðum bara, sérstaklega í seinni hálfleiknum, þá voruð við virkilega, það var sjálfstraustið komið einhvern veginn hjá okkur, þá voruð við flottir. Já, þetta er svo, við töluðum um þetta leikinn, þetta er alltaf svona bras í byrjunum og svo er þriðið rosa flottur og svo er þetta alltaf þessi hérna, 50-50 í fjórðarskilur þetta, datt bara þeirra megin, sko. En hérna, við erum bara að halda áfram að keyra á þetta og hérna, bara mæta tilbúnir og sjá bara hvað það kemur okkur, sko. Er þið persónulega, þú ert spila mikið með þessu liði og hérna, þú ert venjulega settur inn á til þess að berjast í menn þér miklu stærri. Já. Hvernig er sú stemming að vera að... Það er bara eitthvað sem að mér finnst gaman að gera, sko. Já. Og ég er lunkinn í því. Þetta er bara öðruvísi hlutverk heldur inn í félagsliðinu. Ég er settur inn á til að spila vörn og taka frákost og svona fá svona second chances og skjóta óttum skotum, sko. Ég er ekki svona go to guy inn, en hérna, það er bara geggjað að hérna, spila með þessum strákum því að maður fær alltaf einhvern veginn opið skot þegar maður er á réttum stöðum. Og ég er bara reyna alltaf að skila mínu og bara, já, það er eina sem ég er að gera. Bara að vera fulla allan tíman og spila vörn og taka frákost og skjóta óttum skotum. Það er svona basically bara hlutverki mitt. Þá... Væntanlega getur að minnka neitt á morgun þetta úkraínska liði þrátt fyrir að þeir hafi misst einhverja leikmenn núna á milli þessara tveggja leikja á móti Íslandi og þá er þetta stórir og sterkir strákar. Já, ekki bara, við erum með tvo núna en það er enda eitt sem að spila aðeins meira en hinn og það er ekki alltaf að treysta bara á hann taki öll frá águstinn og þegar þeir eru yfir tveir eða þrír hinum einn sem eru yfir 2 metra, þannig að það þarf að þeirna, berja það aðeins áður en á skoti kemur og vera klár til að hjálpa Tryggva sérstaklega að taka frákustin og við þurfum allir að vera klárir að hjálpa staðið frákustunum, annars bara á drýbandar liðum okkur bara með 20 frákustum eða eitthvað. Þetta er alltaf erfitt, en ef við gerum þetta saman þá er þetta ekkert mál. Það er Ísland að vinna 2 af síðustu 3 í þessum 3 leikjum sem er eftir. Treysta það einhvern veginn að það takist að vinna á morgun og þannig að liðið fáið þennan úrslita leik í Georgíu, eru þið ekki spenntir? Jú, við erum bara eins og fyrir öll verkefni. Við elskum að mæta hérna og spila með hver öðrum og vera saman og það er bara að taka eitt leik einu, sko. Við þurfum bara að vinna leikinn á morgun og það er bara það besta við þetta. Þetta er í okkar höndum. Já. Við þurfum ekki að treysta neitt annan, skilur. Við þurfum bara að gera bara okkar jobb og sjá til þess að við hérna, sigurum leikina og mætum tilbúnir og þá geta ýmislegir hluti gerst. Takk Dóli, gangi þér vel. Takk.